Samvinnu. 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 Bank. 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 Tilgangur. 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 Hvað? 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 Setja. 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 Hjónaband. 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 Vélmenni. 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 Upp. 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 Svo. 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 Bundin. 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 Samvinnu. Samvinnu. Bank. Bank. Tilgangur. Tilgangur. Hvað? Hvað? Setja. Setja. Hjónaband. Hjónaband. Vélmenni. Vélmenni. Upp. Upp. Svo. Svo. Bundin. Bundin. Kveiti. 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 Eia. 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 Baka. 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 Áhugamál. Áhugamál. Áhugamál.
Áhugamál. Sammála. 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 Armur. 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 Engin. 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 Klukka. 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 Þyrla. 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 Ósk. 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 Hveiti. Hveiti. Eyja. Eyja. Baka. Baka. Áhugamál. Áhugamál. Sammála. Sammála. Armur. Armur. Engin. Engin. Klukka. Klukka. Þyrla. Þyrla. Ósk. Ósk. Herferð. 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 Standa. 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 Sprengja. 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 Aðstoð. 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 Framtíð. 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 Kvittun. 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 Frá. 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 Stangir. Stangir.
Stanker. Stanker. Minstur. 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 Vellinum. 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 Herferð. Herferð. Standa. Standa. Sprengja. Sprengja. Aðstoð. Aðstoð. Framtíð. Framtíð. Kvittun. Kvittun. Frá. Frá. Stangir. Stangir. Minstur. Minstur. Vellinum. Vellinum. Hvíl í friði. Hvíl í friði. Hvíl í friði. Hvíl í friði. Búnaður. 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 Opinber. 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 Blóð. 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 Leiðangur. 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 Ætla. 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 Hugmyndafræði. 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 Gras. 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 Skóla. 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 Allt. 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 Hvíl í friði. Hvíl í friði. Búnaður. Búnaður. Opinber.
Opinber. Blóð. Blóð. Leiðangur. Leiðangur. Ætla. Ætla. Hugmyndafræði. Hugmyndafræði. Gras. Gras. Skóla. Skóla. Allt. Allt. Sendingu. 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 Eftirfylgni. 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 Sauðfé. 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 Passavandi. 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 Skáldsaga. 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 Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Þorp. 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 Umhverfi. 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 Fallhlíf. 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 Vopn. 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 Sendingu. Sendingu. Eftirfylgni. Eftirfylgni. Sauðfé. Sauðfé. Passavandi. Passavandi. Skáldsaga. Skáldsaga. Við hliðin á. Við hliðin á. Þorp. Þorp. Umhverfi. Umhverfi. Fallhlíf. Fallhlíf. Vopn. Vopn.
Íbúa. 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 Óþolinn. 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 Gler. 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 Skýjakljúfur. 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 Áfram. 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 Ól. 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 Vísa til. Vísa til. Vísa til. Vísa til. Safna saman. Safna saman. Safna saman. Safna saman. Vinna. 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 Emerald. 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 Íbúa. Íbúa. Óþolinn. Óþolinn. Gler. Gler. Skýjakljúfur. Skýjakljúfur. Áfram. Áfram. Ól. Ól. Vísa til. Vísa til. Safna saman. Safna saman. Vinna. Vinna. Emerald. Emerald. Dúf. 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 Drög. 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 Undra. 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 Hefðbundin. Hefðbundin. Hefðbundin.
Hefðbundin. Ríða. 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 Keppninni. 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 Ljómandi. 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 Varið. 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 Guðrætni. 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 Tákna. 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 Dúð. Dúð. Drög. Drög. Undra. Undra. Hefðbundin. Hefðbundin. Ríða. Ríða. Keppninni. Keppninni. Ljómandi. Ljómandi. Varið. Varið. Guðrætni. Guðrætni. Tákna. Tákna. Passa. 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 Hraður. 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 Fólk. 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 Fyrirvara. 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 Meðlimur. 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 Einkennandi. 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 Krabbi. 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 Þumalfingur. Þumalfingur.
Þumalfingur. Þumalfingur. Stimpirl. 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 Kenna. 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 Passa. Passa. Hraður. Hraður. Fólk. Fólk. Fyrirvara. Fyrirvara. Meðlimur. Meðlimur. Einkennandi. Einkennandi. Krabbi. Krabbi. Þumalfingur. Þumalfingur. Stimpirl. Stimpirl. Kenna. Kenna. Alvarlegt. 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 Fjórðungur. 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 Ljón. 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 Skarpur. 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 Líffæri. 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 Svara. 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 Erfiðleikar. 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 Kabli. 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 Viðauka. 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 Alvarlegt. Alvarlegt. Fjórðungur. Fjórðungur. Ljón.
Ljón. Skarpur. Skarpur. Líffæri. Líffæri. Svara. Svara. Erfiðleikar. Erfiðleikar. Kabli. Kabli. Viðauka. Viðauka. Ken. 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 Járn. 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 Hanski. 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 Villtur. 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 Gjöf. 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 Kanna. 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 Skína. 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 Neikvætt. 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 Alþjóðlegt. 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 Verja. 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 Ken. Ken. Járn. Járn. Hanski. Hanski. Villtur. Villtur. Gjöf. Gjöf. Kanna. Kanna. Skína. Skína. Neikvætt. Neikvætt. Alþjóðlegt. Alþjóðlegt. Verja. Verja.
Ár. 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 Máltíð. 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 Dauður. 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 Þétt. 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 Læsa. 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 Hlusta. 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 Koma á fót. Koma á fót. Koma á fót. Koma á fót. Samstarfsaðili. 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 Hætt. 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 Af. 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 Ár. Ár. Máltíð. Máltíð. Dauður. Dauður. Þétt. Þétt. Læsa. Læsa. Hlusta. Hlusta. Koma á fót. Koma á fót. Samstarfsaðili. Samstarfsaðili. Hætt. Hætt. Af. Af. Framleiðandi. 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 Dýrmætur. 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 Vaskur. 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 Sjómaður. Sjómaður. Sjómaður.
Sjómaður. Fangelsi. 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 Máttur. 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 Deyð. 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 Geimskip. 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 Athygli. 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 Sigla. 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 Framleiðandi. Framleiðandi. Dýrmætur. Dýrmætur. Vaskur. Vaskur. Sjómaður. Sjómaður. Fangelsi. Fangelsi. Máttur. Máttur. Deyð. Deyð. Geimskip. Geimskip. Athygli. Athygli. Sigla. Sigla. Temja. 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 Jarða. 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 Reikistjarna. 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 Sveifla. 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 Nákvæmlega. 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 Skipta. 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 Miskilja. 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 Nutta. Nutta.
Nutta. Nutta. Blur. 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 Undrandi. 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 Temja. Temja. Jarða. Jarða. Reikistjarna. Reikistjarna. Sveifla. Sveifla. Nákvæmlega. Nákvæmlega. Skipta. Skipta. Miskilja. Miskilja. Nutta. Nutta. Blur. Blur. Undrandi. Undrandi. Kvarta. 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 Samina. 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 Villa. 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 Tá. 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 Neðanjörðarlest. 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 Blaða. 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 Skoðun. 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 Aðskilnaður. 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 Hvorki. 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 Gallaður. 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 Kvarta. Kvarta. Samina. Samina. Villa.
Villa. Tá. Tá. Neðanjörðarlest. Neðanjörðarlest. Glaða. Glaða. Skoðun. Skoðun. Aðskilnaður. Aðskilnaður. Hvorki. Hvorki. Gallaður. Gallaður. Aðlandi. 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 Röð. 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 Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Ómskoðun. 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 Misnotkun. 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 Útlínur. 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 Benda á. Benda á. Benda á. Benda á. Hellir. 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 Alvöru. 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 Tíðni. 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 Aðlandi. Aðlandi. Röð. Röð. Aftur á bak. Aftur á bak. Ómskoðun. Ómskoðun. Misnotkun. Misnotkun. Útlínur. Útlínur. Benda á. Benda á. Hellir. Hellir. Alvöru. Alvöru. Tíðni. Tíðni.
Rétt. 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 Djúft. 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 Forvitin. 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 Hæpni. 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 Vanrækslu. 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 Skólastjóri. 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 Nú. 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 Náttúrulegt. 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 Á. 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 Verkefni. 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 Rétt. Rétt. Djúft. Djúft. Forvitin. Forvitin. Hæpni. Hæpni. Vanrækslu. Vanrækslu. Skólastjóri. Skólastjóri. Nú. Nú. Náttúrulegt. Náttúrulegt. Á. Á. Verkefni. Verkefni. Það. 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 Meðvitað. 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 Prinskessa. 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 Gildi. Gildi. Gildi.
Gildi. Breyting. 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 Klefi. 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 Undirrita. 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 Arkitekt. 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 Bilun. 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 Flugmaður. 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 Það. Það. Meðvitað. Meðvitað. Prinskessa. Prinskessa. Gildi. Gildi. Breyting. Breyting. Klefi. Klefi. Undirrita. Undirrita. Arkitekt. Arkitekt. Bilun. Bilun. Flugmaður. Flugmaður. Hringur. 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 Einbeita sér. Einbeita sér. Einbeita sér. Einbeita sér. Tóbak. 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 Byssu. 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 Fyndið. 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 Ímyndunarafl. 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 Þekki. Þekki.
Þekki. Þekki. Renna. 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 Möyr. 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 Hringur. Hringur. Einbeita sér. Einbeita sér. Tóbak. Tóbak. Byssu. Byssu. Fyndið. Fyndið. Ímyndunarafl. Ímyndunarafl. Þekki. Þekki. Renna. Renna. Möyr. Möyr. Uppáhalds. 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 Umrita. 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 Skilaboð. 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 Rust. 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 Vittlaus. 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 Öldungur. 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 Ósammála. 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 Andvarpa. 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 Pilla. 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 Minau. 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 Uppáhalds. Uppáhalds. Umrita. Umrita. Skilaboð.
Skilaboð. Rusl. Rusl. Vitlaus. Vitlaus. Öldungur. Öldungur. Ósammála. Ósammála. Andvarpa. Andvarpa. Pilla. Pilla. Minna á. Minna á. Upphrópunar. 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 Trúverðug. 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 Framkvæmdastjóri. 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 Flag. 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 Einstakt. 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 Innbyggður. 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 Læknir. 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 Myrkur. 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 Dögun. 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 Fæðing. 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 Upphrópunar. Upphrópunar. Trúverðug. Trúverðug. Framkvæmdastjóri. Framkvæmdastjóri. Flag. Flag. Einstakt. Einstakt. Innbyggður. Innbyggður. Læknir. Læknir. Myrkur. Myrkur. Dögun. Dögun. Fæðing. Fæðing.
Handrit. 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 Nema. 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 Frammistaða. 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 Eiturlyf. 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 Heimsálfu. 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 Bók. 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 Roller. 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 Nauðsynlegt. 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 Kurtis. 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 Von. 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 Handrit. Handrit. Nema. Nema. Frammistaða. Frammistaða. Eiturlyf. Eiturlyf. Heimsálfu. Heimsálfu. Bók. Bók. Roller. Roller. Nauðsynlegt. Nauðsynlegt. Kurtis. Kurtis. Von. Von. Hönnun. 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 Kvolpur. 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 Mannfjöldi. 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 Stormur. Stormur. Stormur.
Stormr. Snara. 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 Mengun. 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 Samband. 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 Lítið. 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 Fylla. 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 Snúningur. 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 Hönnun. Hönnun. Hvolpur. Hvolpur. Mannfjöldi. Mannfjöldi. Stormur. Stormur. Snara. Snara. Mengun. Mengun. Samband. Samband. Lítið. Lítið. Fylla. Fylla. Snúningur. Snúningur. Fyrirkomulag. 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 Þjórfé. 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 Hæll. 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 Viðskiptavinur. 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 Súrefni. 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 Félagsleg. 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 Loka. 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 Í alvöru. Í alvöru.
Í alvöru. Í alvöru. Hugsa. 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 Steik. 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 Fyrirkomulag. Fyrirkomulag. Þjórfé. Þjórfé. Hæll. Hæll. Viðskiptavinur. Viðskiptavinur. Súrefni. Súrefni. Félagsleg. Félagsleg. Loka. Loka. Í alvöru. Í alvöru. Hugsa. Hugsa. Steik. Steik. Skiptaum. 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 Krakki. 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 Heimurinn. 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 Hella. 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 Skór. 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 Greiði. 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 Sulta. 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 Kylfu. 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 Sjúkdómar. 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 Skiptaum. Skiptaum. Krakki. Krakki. Heimurinn.
Heimurinn. Heilla. Heilla. Dýr. Dýr. Skór. Skór. Greiði. Greiði. Sulta. Sulta. Kylfu. Kylfu. Sjúkdómur. Sjúkdómur. Dýragarðinum. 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 Saltur. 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 Fljóta. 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 Vettvangur. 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 Könguló. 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 Lúa. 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 Líka. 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 Vinnustofa. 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 Hækka. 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 Pund. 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 Dýragarðinum. Dýragarðinum. Saltur. Saltur. Fljóta. Fljóta. Vettvangur. Vettvangur. Könguló. Könguló. Lúa. Lúa. Líka. Líka. Vinnustofa. Vinnustofa. Hækka. Hækka. Pund. Pund.
Meða. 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 Ruggla saman. Ruggla saman. Ruggla saman. Ruggla saman. Neðst. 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 Verð. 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 Staða. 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 Hár. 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 Kunn. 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 Saman. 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 Sorp. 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 Hringja. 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 Meiða. Meiða. Ruggla saman. Ruggla saman. Neðst. Neðst. Verð. Verð. Staða. Staða. Hár. Hár. Kunn. Kunn. Saman. Saman. Sorp. Sorp. Hringja. Hringja. Afrita. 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 Hljóðnemi. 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 Stökk. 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 Krukku. Krukku. Krukku.
Krukku. Meiðsli. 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 Erfðafræðilega. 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 Samþykkja. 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 Útsending. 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 Deila. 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 Efni. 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 Afrita. Afrita. Hljóðnemi. Hljóðnemi. Stökk. Stökk. Krukku. Krukku. Meiðsli. Meiðsli. Erfðafræðilega. Erfðafræðilega. Samþykkja. Samþykkja. Útsending. Útsending. Deila. Deila. Efni. Efni. Blautur. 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 Neta. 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 Tegund. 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 Ástand. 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 Skava. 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 Þjást. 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 Skipa. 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 Froskur. Froskur.
Froskur. Froskur. Gestgjafi. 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 Apa. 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 Blöytur. Blöytur. Neta. Neta. Tegund. Tegund. Ástand. Ástand. Skafa. Skafa. Þjást. Þjást. Skipa. Skipa. Froskur. Froskur. Gestgjafi. Gestgjafi. Apa. Apa. Hlutverki. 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 Sjá. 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 Ömurlegt. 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 Kynlíf. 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 Pakki. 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 Menga. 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 Dauða. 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 Vegfarandi. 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 Lengur. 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 Ætt. Ætt. Hlutverki. Hlutverki. Sjá.
sjá. Ömurlegt. Ömurlegt. Kynlíf. Kynlíf. Pakki. Pakki. Menga. Menga. Dauða. Dauða. Vegfarandi. Vegfarandi. Lengur. Lengur. Til. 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 Ævintýri. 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 Fylgja. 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 Skynsamlegt. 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 Skáp. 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 Dós. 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 Alveg. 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 Efst. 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 Tengingi. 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 Hátíð. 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 Til. Til. Ævintýri. Ævintýri. Fylgja. Fylgja. Skynsamlegt. Skynsamlegt. Skáp. Skáp. Dós. Dós. Alveg. Alveg. Efst. Efst. Tengingi. Tengingi. Hátíð. Hátíð.
Verkfræði. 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 Vísindaleg. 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 Yfirborð. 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 Vefja. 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 Ræða. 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 Bónus. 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 Grím. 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 Sap. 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 Tæki. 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 Licht. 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 Werkfreude. Werkfreude. Wissenschaftlich. Wissenschaftlich. Yfirborð. Yfirborð. Vefja. Vefja. Ræða. Ræða. Bónus. Bónus. Grím. Grím. Sap. Sap. Tæki. Tæki. Lykt. Lykt. Smetla. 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 Svar. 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 Ráðgáta. Ráðgáta. Ráðgáta.
Ráðgáta. Tilraun. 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 Viðskipti. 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 Regla. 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 Gera. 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 Skell. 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 Ferðamaður. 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 Höll. Höll. Smella. Smella. Svar. Svar. Ráðgáta. Ráðgáta. Tilraun. Tilraun. Viðskipti. Viðskipti. Regla. Regla. Gera. Gera. Skell. Skell. Ferðamaður. Ferðamaður. Hrísgrjón. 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 Leiðtogi. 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 Nöyt. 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 Varlega. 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 Kipper. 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 Veitingastaður. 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 Skartgripir. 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 Öskra. Öskra.
Öskra. Öskra. Málmur. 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 Syngja. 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 Hrísgrjón. Hrísgrjón. Leiðtogi. Leiðtogi. Naut. Naut. Varlega. Varlega. Kipper. Kipper. Veitingastaður. Veitingastaður. Skartgripir. Skartgripir. Öskra. Öskra. Málmur. Málmur. Syngja. Syngja. Gæði. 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 Háskóli. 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 Myndavél. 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 Teikna. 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 Snúa. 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 Lífið. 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 Fluga. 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 Veikur. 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 Sársauki. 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 Hjálm. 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 Gæði. Gæði. Háskóli. Háskóli. Myndavél.
Myndavél. Teikna. Teikna. Snúa. Snúa. Lífið. Lífið. Fluga. Fluga. Veikur. Veikur. Sársauki. Sársauki. Hjálm. Hjálm. Ríkisborgari. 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 Kafbátur. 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 Ski. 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 Skjár. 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 Útskrifast. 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 Etja. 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 Hætta. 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 Láta. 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 Alþingi. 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 Leikskóli. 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 Ríkisborgari. Ríkisborgari. Kafbátur. Kafbátur. Ský. Ský. Skjár. Skjár. Útskrifast. Útskrifast. Etja. Etja. Hætta. Hætta. Láta. Láta. Alþingi. Alþingi. Leikskóli. Leikskóli.
Bjóða. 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 Þörf. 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 Húð. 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 Austur. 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 Sitja. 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 Byrðast. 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 Eiginmaður. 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 Vöxtur. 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 Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Heiðarleiki. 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 Bjóða. Bjóða. Þörf. Þörf. Húð. Húð. Austur. Austur. Sitja. Sitja. Byrðast. Byrðast. Eiginmaður. Eiginmaður. Vöxtur. Vöxtur. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Heiðarleiki. Heiðarleiki. Öðruvísi. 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 Fyrirfram. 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 Bifreið. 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 Saga. Saga. Saga.
Saga. Gróft. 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 Öruglega. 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 Stofnunarinnar. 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 Árangur. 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 Hljóður. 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 Lítra. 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 Öðruvísi. Öðruvísi. Fyrirfram. Fyrirfram. Bifreið. Bifreið. Saga. Saga. Gróft. Gróft. Öruglega. Öruglega. Stofnunarinnar. Stofnunarinnar. Árangur. Árangur. Hljóður. Hljóður. Lítra. Lítra. Kostingar. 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 Fótur. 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 Hvort. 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 Vilt. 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 Andaðu. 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 Hrista. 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 Verkfræðingur. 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 Vináttu. Vináttu.
Vináttu. Vináttu. Körfubolti. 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 Sönnun. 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 Kostingar. Kostingar. Fótur. Fótur. Kvort. Kvort. Vilt. Vilt. Andaðu. Andaðu. Hrista. Hrista. Verkfræðingur. Verkfræðingur. Vináttu. Vináttu. Körfubolti. Körfubolti. Sönnun. Sönnun. Læknisfræðinlegt. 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 Við. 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 Þjóta. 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 Setning. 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 Gelta. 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 Úlfur. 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 Superman. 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 Orka. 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 Þú. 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 Hirðir. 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 Læknisfræðinlegt. Læknisfræðinlegt. Við. Við. Þjóta.
Þjóta. Setning. Setning. Gelta. Gelta. Úlfur. Úlfur. Superman. Superman. Orka. Orka. Þú. Þú. Hirðir. Hirðir. Klukkustund. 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 Borð. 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 Endurvinna. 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 Bros. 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 Unsa. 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 Rólegur. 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 Sjávar. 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 Sýnisort. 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 Bjarga. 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 Veðurfar. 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 Klukkustund. Klukkustund. Borð. Borð. Endurvinna. Endurvinna. Bros. Bros. Unsa. Unsa. Rólegur. Rólegur. Sjávar. Sjávar. Sýnisort. Sýnisort. Bjarga. Bjarga. Veðurfar. Veðurfar.
Aðskilja. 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 Skrýmsli. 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 Hált. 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 Skelvilegt. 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 Hljómtæki. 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 Stuðningur. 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 Klón. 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 Álfur. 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 Annaðhvort. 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 Rúlla. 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 Aðskilja. Aðskilja. Skrýmsli. Skrýmsli. Hált. Hált. Skelvilegt. Skelvilegt. Hljómtæki. Hljómtæki. Stuðningur. Stuðningur. Klón. Klón. Álfur. Álfur. Annaðhvort. Annaðhvort. Rúlla. Rúlla. Blása. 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 Heimsækja. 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 Prófessor. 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 Skilurði. Skilurði. Skilurði.
Skilyrði. Hjól. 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 Stolt. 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 Takmörk. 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 Sturtu. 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 Og. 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 Vel. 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 Blása. Blása. Heimsækja. Heimsækja. Prófessor. Prófessor. Skilyrði. Skilyrði. Hjól. Hjól. Stolt. Stolt. Takmörk. Takmörk. Sturtu. Sturtu. Og. Og. Vel. Vel.